Pachini, bangso alam arjan, Sambepo atomo pensi kasonsepon. Sangkur Karbi hamphang angbong, Virangrang alamo si puthot paklangthuji aphan nelitum ahin pen bor-iponlo. Bangso angbong kechok kechokche, keledam keledamde do-an ta Karbi hamphang angno diya nangchohanglo. Kardom. Labangso alangroi, labangso anglong, lahai pen ta, pirthe prangrap pen ta, laso alangroi dolo. Dolo. Laso alangroi haihui, laso arlong haihui ke hako pirthe kangduk ahut pen sita dolo. Do. Lasi laso alangroi, la arlong haihui hako ke latum ta lam ningje thek. Oh. Aphrang ke ningje thek. Laso alam ningje thek. Si laso arlong, thengpi, haihui lam kaningje atumi tomo do. Do. Lasi laso atomo nang ta arjulonglo ke. Arjulonglo. Laso alam atomo abang itum than thek asonte meji. Osomar hangra nangparjudun. Osomar aphan hangde na. Osomar atum dak vangtha, vangnoi ho. To, osomar atum lapu nangno ho. Ipu tomo nangpathan nang dei. To, osomar atum, kuvangno ho. Ne tomo nangthanpo dei. To, nangtum along along ni noi. To, lapu along dak non nangnidunno ho. Arjudun pamelo nang dei. Hako ahut labangso alangroi komantu pensi kedo ma, labangso anglong komantu pensi kedo ma, nangtum chini ma? Hako ahut ke la langroi ta lam ningje thek. Inglong ta lam ningje thek. Arlong, thengpi, longku longdang ta lam ningje thek. Lason di. Kalang, ahok. Hako ke lahai ta lam do-et ke. To, labangso alangroi, alangjeng, labangso pen arlong, hako pen ta chinidun, lapen arjulonglo. Tevoiphit sitame halabangso ahut ke, alam do, aki do, pu arjulong. Lahai atomo atomi osomar atum thekthelang. Lasi laso osomar atum aphan ke kethan nangji ahokpet alam lo lake. Tangte ne isi atomo nangthanpo. Laso atomo amen abang ke Sambepo. Sambepo atum, la atum korte bang sirkep do, lake kiripo osomar lo. Korte bang sirkep lo, bihek thihek ako ke dukpik sita latum kadokave keklem kedam chingri thek apotsi latum aphi ke kiri kerot manlo. Chomindar kangduk akulang kathi vangve akulang sumsi pirthe do thirklang. Si longle angkor pachoran, singring angkor jirhuhan, anta nimro kompintham. Si Teron rongsopo lonjang, nangdo pengjarong nihang, iri kathi pi marang. Si rubari the ajang, irubari the aphan hovang chohang arnivang. Si pirthe do sumsi ajang, pinchong nimro kom jutang, iru judera charnam. Si pirthe lo nangni serjang, singring vanglongle lo nang kathi patoi ti alam. Si rujudet acharnam, Loji telo mesen serjang pirthe dosomsi aphan. Si singri te kangri denang iri kathipi marang ithak barithe pen vang. Si tangdun nimrokom jutang. Jutang ketang bolon chenam pirthe dosomsi ajang. Si pindeng sumpot kangthaidang. Kathi sengri re unlang kathi tang kangjin tekang. Si ithak barithe chedam. Kathi ke kiju kedam alam pirthe somsi so. Same? Ajang. Vang sera ko ho. Kopi apotlo po? Rit me kai-etlo. Rit arhi ra sok thengthe nempo kenong nangpo. Lasi itum ke jirsong along dam nangji. Kopi pusi dam nang halang po jirsong along? Mai komarli, nangtum aphan kaita nangthan nanglang ma? Itum ke aron do, lasi jirsong aterang along damvek nangji. Daho, ha dam te chinipo. Da. Ba, Sarkoi. Hiyap ta tangte lang ma ko nang ke? Tangpo tiko. To, to, to. Klengdun ke? Tangpo jo, bai buksi bulo. To, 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 to. Kopi amonit mati ko, nang lahai kebuta baret mati, la nang sai le cheklem ni mati. Ai ko nang la. Kardom ho. Oh, kardom ho. Kiri po tu jo. Kardom, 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 kardom. To koli, puang oi, puang ho. To chongni thapu, chongni thapu. Oi. Ho, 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 oi. Kita ho, to, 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 nangtum pu bom dei, nang sai cheklem bom dei. Oi, ta, oi, oi. To, same nang ke laho. Aji tak me udah laho. Dei ho. Eh, phukiri po. Jirsong akengri, terang akengri le. Kopi aman, kopi apeng si nangkachelelo ma phukiri po? Eh, jirsong akleng sarpo. Eh, neli somar korte bang sirkep. Lobong thing anglong ahavar pandet, ahapat pandet aphi. Eh, rit arhi et aphi, me kai et aphi. Eh, jo kenongpo pusi, kesimpo pusi. Jakong kelongji aphan, vorai kelongji aphan si. Pini jo, nangli kengri an. Eh, aman nangchele, apeng nangchelelo ti jo, kleng sarpo. Eh, phukiri po, jirsong akengri, terang akengri le. Manpeng nangle tangrok aphi ke. Eh, mo kesim apor, kenong apor. Eh, jakong nangrapdunpo, horang nangrapdunpo. Eh, vorai nangpidunpo phukiri po. Eh, jirsong akleng sarpo. Bangso aman apeng nangkedengdun apot. Neli ning ingthin ingsampiklo. Oi to. Lasi pangno thulang. Oi to. Dei ho. Da, tangte. To. Nang sai nangcheklem rik tino jo. Rit kenong ta nangkelelo apot. Korpi kare kadung si neke. Rit nongdunji ko. Hike, monit ta, ningje tau re ma. Abang do, nangcharjun longlok na ju. Oh, jirtum do-an vangpet do ho. Chichi maneng neng, chichi mareng reng. Chichi nangkangreng, keseng kana. Chinglujetlo ho Phantiri. La pudang aphan tong kachepacham api ma ko Phantiri nangke. To, dak sangkrui hinang de ho. Dak malom ini tha de. To, dak malom ini tha, tang sinang de. Arit ke adang the rai jo. Anglong ke sok the mesenji laho. Chichi maningning, chichi maningning, krokchur ma krokchur. Ba, oh, kiri po asomar, korte bang sirkep arit kepan. Oi, kalang. Long sirkep pan det. Risoi jak. Itum ta khan sipsete patang-e laso asai ke ho. Kalang, kalang, kalang. Sengkana boron vangvo. Tangmu chepapleng tik lote, moimen kevang ke, ekeng chikok jok apot tang ho. Krokchur ma krokchur. Terang nanglelo apot, melang nangpangchun-o dei. Te, Jirsong akleng sarpo, nanglihin pen le la kachingvai alamthe than-ik det non. To, tangte, Phukiri po, rong asar, lapen mekar asar atum, lapen Jirsong pen kevang ajirpo atum, ilitum Lobongthing anglong ta rit kenong ta tang-etlo, lapen ke jirput ta ilitum dam-etlo, lasi non sai adak ahut ilitum hen-u ke-en damji asai klem nangpo pusi itum aphu Kiri po ta pinkhatlo. Lasi non ilitum hen-u ke-en damji asai si klem nangpo. Ahoklo, ahoklo kleng sarpo. Ne klengdun pen amatsi pini amat risoi jang aphan hangdam-etpo. Meparlo. Meparlo, meparlo, meparlo. Te Jirsong ariso nimso atum, nanglitum hem uk endam noi, neli phak akangtui ejon nangpidunpo. Lapen la hem uk ahi ke la sambe le pabu nang. Oi, de. Melo, melo. Pabu nang. Sire than priyo so ponang de kirbo. Uk endam kita lo, bang. Beto. Oh, kembali. An boham kachelo si malong di pharo bang hodi ajangso. An ra i chingdon pro si. Yo, ra se la langsi pu apam le, hen uk en nang de, okoryang risomar atum. Oi, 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 oi. Risomar atum ke, hen uk nangjar noi, kejar chere. Itum pulo hon te ho. Lapen okoryang atum ke, hen uk le dun noi. Oi, oi, oi. To, to, to. Langsi pu apam along mo an timung along le, tong nang de ente. Riso ejang atum, hen up ke-en tang-et aphi, puthot ningkreng thi nanglesi, Kiri po ahem, soksi sokpam si, aningve hacha kekan. Nangli ke, nangli kopai ra thi, ole Kiri po. Kopi apot? Aphrang ke nangli Sarlong Kiri lo. Non ke nelitum angbong akiri po lo nangli. Lahai ke. Ha, ahemphu arnam akanghon lo. Arnam kopisi nangliphan nangpipelang. Nangli somar korte bang sirkep. Nangli munpi bang sirkep. Puru phandar ingkroi ingtong ardungdung. Nangli ke kereng me ma kereng melo. Muthe nangli munpi atum si nanglangne, nanglangle ne. Pi apotlo do-ik joi ke? Pu henlo, la korte bang sirkep angbong pen la kebisi aphan ning chingsam muchot. Kolo abang lo ne. Nangli hem oso bihek ako theklong chor amat kolo lo abang ne ho chini thu therem lo. Ho lapu akleng he. Ho lapu adarsi, ho lapu abang lake akleng lo. Lapen la akleng adung abang ke lake neli hem asarpi lo. Lapen hula long along le tochon. Le hula adung arjap dunlun le lake la akebi atum pinanso lo hu lake. Lapen la athengno ke aklengpi pen adakvampi lo. Ta aklengpi abang si, bang aso si kepangrum ke mati. Eri chimun kachingdonde ason thosi. Lason ke dolo ti. Kalang, kalang. O, klengdun klengsarpo atum. Jo, la lunsepo aphan hor nang-ingle non to. Kardom lunsepo. Bai, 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 mek ke hai. To, tangte pangcheng nang jirpo atum. Soron en, prui hina ho. Eha. Eha. Chaha. Eha. Chaha. Eha. Chaha. Eha, chaha, neng ve ke tim pen, ima lo. Girja ke ha chanang kam. Ha cha ke nang kan klong pakhom. Ta. Ha cha ke nang kan klong pakhom. Anai ta a ta dong jano. Ha cha ke kan bom ra dam no. Hemtun la atiri alo. Kanai ke a ta dong vanon. Ha cha ke kan kan ra vang non. Lunse angno le soron non ta. Lasonsi arni dambomlo. Arnisi kloklar aningve kiripo atum penanso mihip along me chinghibomsi chingkibomlo. Nang ke kopi apotsi asodu? Nening oipik. Kopi apot? Nephan ke thangnat asai ta klemkle damde, chochot dochot pusi ne kepu ke. Komatlo nang kepu ke? Dolo. Same konatlo ante kedo? Same ta dolo, arjulongle benben ason. Nang kopisi keningjeji pu mati, ne lahai alam kroi ingtungte, eso imun atum konatlo ante kedo et? Ha, hongsi dolo, itum aphan nangkachethan loklo, arju tha tema jaho. Ko-an puru phandar kangchokling, komat bahalo? To ante nang puthak ko. I kakleng pen, itipi abahalo ko. Kali, bong atum. I kitipi det la abha kedo kali. Itum kadokave ta ebha dosi, itum hem lapu-an cholong junlong. Kalanglo i, kalanglo, kalanglo, kali. Kalanglo. Ik nangning ave ma? Pini epai epo abaha pen itum keplang kecho kedolong dak. Thambe, nang pisi pui pulo. Sarpi sarbura abaha aphrang aphrang hai mene. Non ke sartanglo mati ko. Non ke itumsi klem dam. Itum abahalo. Sarpi, komat abang aselo? Komat helang ma, ahem adipo aselo. Konatsi latum le abaha kedo helang. Non ke itum abahalo. Kalanglo bangthe. Sarpi sarbura abaha kali. Sambi apai. Itum ladak ahem kedodun thang aman apeng avelo. Kalanglo, Sambi apo, itum aphan ke arni keme avelo. Sambi atum penanso penan para ke aning keme abang avelo. Sambi apai. Isomar bang sirkep. Imunpimar bang sirkep si bang ason rengdok rengni dodun longpo ma pu. Non ke a-ot-elo. Oi ti sarbura. Kopi abang kelang no jalo ma. Ho, chiru ra ne. Ha bang arjulonglo. Chiru are rinoi. Joho, langtha joho. Itum ke sok tok si thithi rengreng. Bang e ha, amek apak si nangjang. Oi, ti oi. Bang ke itum abaha pensi kecho kedolok. Ili ante keklem si thihilo. Ne lason klemkle damde chochot dochot atum aphan langselet pik oi. Kopi pu hai maripi, neliphan tong nangkepatin ma. Kali ni, do netum si kechipu di oi. Kalang di oi. Ho, arjulonglo. Pilo? Nete akleng ke nini aphan kopi alam tong ipulo ne. Oi, jo, jo, jo. Sus, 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 sus. Jo, sok po cho-en anta thek-un-de ma. Oh, sa. Ai, pi, nang mek ave ma. Sus, sus. Sok kepahon kali ha, mek apak si jangthu. Kopi pu ha Munhai? Nangli ni aphan sarpi amek ave pu ha. Pu pote, nangli ta inutlo ha thengsong. Totlunpo, lahot ok kechot. Pai sarpi nang ta, sok an ke vo kecho lang tha he. Aning hang pote ajat ta klem theklo. Tepi, pilo ne pai ne po aphan kipu lahai? Ne keselan sarpi sapra aphansi ne pu, pilo nang nangchinidun? Tepi. Nang nephan si aning nangthi di. Thala, nang-ik pavang sina. Pavang nang te, pichong pon ik nephan. Sambe, nang kopi ma klem chiklem no moda. Kali tipo. Nepai ke bang, amo keso si kesang chot ke. Itipi keso ningje nangne mati. Lahai alam chokche. Sambe, nang sai chiklem nang moi putang delo bo. Sambe apiso hai. Hor dote asa bang ne pi-ik tha. Avelo, avelo, ajat ta avelo, hem arlo ajat ta avelo. Cho-ikpo Munhai. La nanglitum cho-ik long jun-ik longlote la-an ta ining kangsamlo. Thalang lok hai, nangli sopo apharman ahor dolang, lale jun-ik det noi. Vang-ik noi. Da, sarpi, ha pharla ho. Chipi-et noi, chipi-et noi, kopi ma do chipi-et noi. Keklem ilitum dolo ke jo. Di oi. Kalang tema oi. Po, nangtum an cho-etlo? Chelangpo, ha nang-ik nangtipi hai atum pachodet sina. Tipi! Oi Tipi! Dak hong tha ho. Kopilo? Cholo sarpi sarbura aphan an pipedet. Komat aphansi? Komat pusi an kipi paprang nangji ma? Nangsi nephan nangthan nangji pu he? Tipi nang kopilo kipu? Kipu pamelo. Ladak ariso kesar alam ave. Nang lason sai ketiki, keklem chepaduk atum aphan tong an pi paprang nangji ma? Mate la chochot dochot atum aphansi an kipi paprang nangpo. Tipi nang henopiklo. Oh, nangsi nephan sandi. Oi, arjulonglo jo. Nang muka nephan nopang nang ajarlonglo jo. Bang hera nang oi. Sambe, nang tipi ahok sina pu mati. Nang da thekre dam da. Da oi, hai ya ok nahek tha. Chokpo po, chokpo. Nangtum sarpi sarbura aphan jongsi la-an kelangselet pulo tangte netum dampo. Lason kipu-ik ri lok hai. Nelitum do ke mati. Thalang, neli an tu nampo. Chokpo pai, nangnelo. Nelitum ingchirche. Nanglitum ha arit pen kevang lak huji sang dam-iknon da. Lasonsi arni dambom pen Kripo amunpimar atum aphan hemtun hemthe kachobocheji aphan chethan cheparelo. Bonta amunpimar atum. Sang jongkrung mate. Oh, nang bobong, na lo ho. Kalang. Kangni po, hala inghoi vanpi tha, oh, munhai. Ho, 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 munhai ta nanglo. Ho. Ho lo ho. Ho dak ho bong ho. Oh, to chokpo. Pi halo hai, mo nangli keningje. Hem rek ta pochesi nanglitum pen ta arli nanghelang pu he. Kali ti munhai, lapu kali ho. Oh. E, nangli lok hai ta, ansosi kabuche kemeji aphansi nangkethan chot le. Pu kali ho, e, nonke nelitum ta sartanglo, kritanglo pusi. Ansosi kabuche kemeji, ingtung kemeji aphansi nangli lok hai ta nangkethan nangpare ik chot ho. Chokdetlang, nangpare nangli netum aphan ke. Nangtum aphan nangpaklemkle, nangpadamde, nangpacholok. La ta choklo bo nangtum ke. Munhai, lason ke akesar atum aphan pupedet si keme le. Isi pupedetpo. Itum alongsi nangchodun chot, nangdodun chot bonte. Nangtum doklip. Nangtum kopi chinidunlo. Nangtum ke amun pichot. Labangso asarbura keklem kedam kepaduk ajoine si pini dak kiripo nangmanlo. Asomar bang sirkep kepathepunglo. Achor doreplo. Kesar apor nangtum langselet deri kertang apot hu. Aphrang aphrang kedamtang alam dak nangphur veri. Non ke dak netum si kedolo. Kopima netum nangthan, kopima netum nangpu, lasi kroi nangpo. Chinino. Da oi dema. Da. Kerak mek ta ave rinti. Sarpi sarbura, nangtum ta nangning chepa-oi nangne. Latum kechokche thepiklo. Arnam ta langdingde. Nangning chepa-oi deri. Ne kedamlo ho de. Oi da. Sambe apai. E somar bang sirkep, imunpi bang sirkep pen ke, la Sambe atum pinanso anvelo itum aphan kelang ke. Lapen anpar ke itum aphan kechokchenei pusi nangmatha. Lasi kosonlo ma, son ahem ke dodun nangnelo bo, damjui si kemeji. Oi ti sarbura, ne ta mathabomlo. Kosonlo ma itum e sarpi sarbura aphan man ipipe peng ipipe hem ke. Kosonsi kedodunpo ma. Koiphi sita, esopo Sambepo akebisi aphan chematha tekangnei lo sarbura. Nanglitum ke konat la dam ikpo? Nelitum ha rit si kedampo. Ante ilitum nangdun nangne ma? Nangdun nanglo nangtum ke, sarpi sarbura lang nangji. Dak ko nanglo tanglo, kangsrang nang. Sambe atum pinanso aphan an ta kelang selet. Oi ti. La Sambe atum si karkli dam, la akibi atum pinanso aphan an ta ponpe. E avo asang ahan pon-et anta. Oi ti. Dah, naman dah. O angrongsa, mimet vansa, iboi nangne putoklang pukeje, veri kertang seng kirui pu avena. Rupha nangjok lamthar nam latongsa, rodun manang angrongsa, mimet vansa. Oh. Khai nang ada anadun ke? Kopi lang nang kesok si der varet ma pusi nangkiridunlo. Kopilo nang dang matha ke? Thangta matha the. Kopine athe dolo. Atheke ne dak kevang ta nangputhethedet ke. Aphrang aphrang itum ning chehang ahut alam chematha damle. Bai lahai alam nang non ateng nene lang pu he. Tengne te nangtum sopinso ason kali. Itum so-arlo atum ke lahai alam tengne un-e. Ajat alam nang tengne pu he. Bonta pini isi alam nang tengnedet bon. Kopi alam lo? An ketun alam. Paya. Pai nangtum an cho-etlo? Chochelangpo, sita nang-ik nangtipi hai itum ke bang. Chotun vong vong cho-et idam kliplo. Ante nangtum ke? Nephan nanglepo. Dote la e-om bak nangpo aphan le. Horcho mo jo mo la nangtum tunlote. Tunbomlo, tunbomlo. O arjutha te. Kopilo? An menlo ma? Rangtik Longsang imu ta ave. Kedo-an asang ta nete atum ke be adim cheponlap. Nangnelo po. Ha nang-ik atum cho-etlo te choklo. Ningve ejo esan ke choche chot ke thithe ho. Lasonsi ke-ongdung abatai kiripo mate la sarpi sarbura aphan ke kecho kejun, ok han, me lang haihui ta amunpimar atum kepipe kelangponpe, lasonsi abatai ke-onglo. Bani, nangchulok tanglo di nang ta. Ne chu kelok kalilo bok, ne mek ta chechar chepinlo non ante. Bai, Sambe apiso hai. Eke sar kekri apor le chu le kelok le de lang ma. Bang sarsar palamthe bongsuk pangpharpre pu. Nelitum ke nonke bongsuk pangpharpre arta lo. Re kachipe mate ho. O kalang nang bo bong nalo. Atumi penta osomar an pachomo ave, lasi sanghar alongsi bang nangchohang si te ho. Dam un hai, sang dote harlung isi bak lodun ik chom tha. Asang kedo, sita neli lodun ik det neli te akleng aning thi ik hakji bo. Kalang lo bong, lake ahok lo. Ne nang lam kedam pu ho do ave sita dei. Oi, dak to. Chohong chen. Vang oi ni la-an ke ho. Rangtik asang nana lo, komatsi kanghu-et lo? Ma lo sang chonghupo. Kali te Hemaripi, bang kaprek aphan kali. Nanglini aphansi ne asap osang lodun cho. Kopi asap pilo? Amena chochot dochot anta kalilang. Chohang chorek atum aphanta sang pidun thulang. Son ke pu nangne tite. Nang dojoi tu. Nangli kopisi kipu mati mun hai. Ebang ave pulote rangtik mitik ta chiphujamji. Oh, Sambe apai. Lason ahem ke itum ke dodun thekthelo bon. Omun an ke. Oi, netum ke cho-etlo lima. Ingchirduk pulote song kereng tang do hadak. Mo chotok ra chotun ra chonoi. Nang ta arnisi bak ke choklem ra chotame bo. Oh, ya. Mai, e bahak elangno ta. An amunpi mar ke-ongpi. La sarpi amoi keso abang aphansi sok ta kepatok. Ningje ra nang de chepalangno tha nang ta. Laso nini alang avam so abangsi soktok thulang. Kolo nephan nangpinoi. Nang ha hong pharla sang amoi da. Sang amoi. Nang vam keso pute. Sambe piso. Hem karkok chibi kelok kopisi nang dak kevanglo? Ini avam eso tangho, lasi ne kerap un chot. Konatsi kesopo, kechiplang tap chotlo. An ke cho-un tangdet la nat aso ketok un le he. Son ke puri hete. Pu-an le kachinghon do pulote, sarpi saprahan chepon ra hanang ni hang le damo chinla. Nangnelo bok, Sambe piso hai neli tok mirpo. Ne la patangdet si hem arlo chodampo. E, netum ke ne baha si kelangno lo pai. Da, an nangtun pidam ik tha da. Nelitum banghini an chotekang padulang. Da, sarpi ha hong pharla. O, lokhai pen ni, la hor alang chomatha. Peya, ahor keme sok kali ho. Oh. Mepik. Lapen lata lo ho. Oi. Konat a-ok atum an si lake kevan-olo? Kali tipo, nangtum la hor ok ketheklongle aji keding ong apotsi nesi nangkiri pidamlo. Nang-ik atum ke ente. Bang ha cho-et junet kesanglo. Ame kejanglo. Eh, tangte lapu kalilang ho. Lo alon vantha. Da, lo alon. Lapen an jongsi do pulo tangte an ta chobak pen le vannon. Oh. Ho, vansrang ho. Oi, da, da, lapu an he. Chobak oi. Pen. Oi. Oi, lapu ho. To, tong ke nangbak oi. To, bang oi to. Hor kepo. Hor jongsi do pulo tangte hor ta seru pen le vannon. Ho, nini ke ho. To, dak ho bang ho. To. To, anta melo, melo. Te lahan ta, oi lapu ho de ho. To. Oi to. To, chokpo po, chokpo, oi to. Chokpo. To, handa lapu ho. To, lata nangbak non. Oi lapu he. Pinongve ke netum ke kechokang padulo. Pi apotlo po? Athema netum ke penap ke nangpai pen ha arit lo kedamji. Lasi netum ke vangvedet tahai po. Lasi nangtum jongsi mo, la non ason ha arit lo, okjor pen, akhri pen, ahor pen, ahan pen jongsi nangtum deng-et dengsar nanghang pulo tangte netum ke la-ansi vangpo. Aho, onglo po, nangpo nangkethan tekang alam ta. Nangtum jongsi nangning aro dole pu tangte, mo ha arit lo longle nangtum vangra, lo kangthir han kangthir pen nangdengpira, ajor pen akhri pen, arak pen alang pen, mo netum vangji, lasi nangtum ha adak le netum avan nangdengpinoi, netum vangji, matha nangne Sambe po dei. Ai po, nangtum dam nangnelo. Netum ke dam nangpo. Ha, areng dok rengni ingsamjin adimsi netum ke dampo. Nangtum damde de chokchelo ma? Chokchelo, po. Netum ke e arnam arni aphan anta netum ke chepadi kang-etlo. Hem rit anta chepadi kang-etlo. Lasi nangtum matha nangne, netum ke damvek nangpo. Mo nang-ik atum aphan ta than noi. Netum ke chepadi kangkelo. Mo rit pen vanglo pulo tangte nangtum than pame noi. Epei pen epo ke ha. Ingsamjin rengdok rengni adim si kedam pule than noi. Matha nangne po. Netum ta e dak dover ason lo. Lasi mo netum ta ha, nangpo pen kedam along ta netum nanglangdunji. Nangtum matha chepasung nangne po. Dei, lasi mo hai, asi kedang chok-ailo ma netum aphan nangkelodunji ason an, tuman dolo ma? Choklaplo ni. Oh, da ante, damnang sarbura itum ke. Oho, kedam kalilang. Jangmung dote nanglodun thapai. Chonghoi po po. Jangmung ke po mo. Arnisi bak nangtum netum aphan nangchetongdunji pusitame, la netum jangmu rikponji, mo la jangmu arong vanglo pulo tangte la jangmu arong soding le la netum aphan nangridun noi, nanglongpo. Laso alam ke nang nang-ik atum aphan than dari po. Lasi nangtum matha nangne, nangtum aphan kaita netum ahirjume si dolo. Lasi nangtum thangta matha nangne. Dei. Oh, nangtum damde je chokche ma? Matha nangne po, netum nangpo pen ta ha, arlong kangrengre, li kangrengre pirthe dam-etlo sita. Ta netum ta damde je ason lo. E nangtum aphan si ahirjume nangpi tekanglo. Lasi matha nangne dei. Dam nangnelo ti. Matha nangne po ho. Netum ahirjume kaita nangtum alongsi doji. Matha nangne. Netum aphan nang-ong tekang dari. Pai. Apo! Sambe? Oi, Sambe. Sambe! Pilo ik? Ipo pen epai konatsi dam-etlo? Dak dode pusi damjuilo. Mentu lo kedam? Mo anerlo. Konatsi kedamlo? Chini. Kai ke ning samji nadim si kedamji pusi pu. Sarpi sarbura ke hem pen dam-etlo mesenlo. Non ke rat aphan amunpi atum chiplungphit pura. Ha chethan amo. Vijay! Oi ko Sambe, nang ahok alam an than thari ko. Sarpi sarbura konatsi kedamjui ma? Chinine pu mo ta nang thangtandetlo mati ik. Epai apo ke ha konane rengdok rengni adim si kedamji pusi pu tekang mati. Ningje thap ren ma ko. Rengdok rengni adim puchot le. Alongri amen chini. Adim amen chini. Arong amen chini. Lason ne koson lo mati ko ik. Ma ante itum adon ra hem dong kedam alo ho. Kopisi kehang jo kehang hai lo. Kechochot kedochot asarpi sarbura atum padamling padam angte. La to matha chepasung nang phe nangtum. Kalanglo sita. Kopi kalang sita lo. Mane don ra hem dokokpo. Ni ko-an lo latum pangreng unpo. Mo chevang ke dak lipo bo. Vang sita kopilo. Chochot dochot lipo bo. Kali kalang pusitame, sarpi sarbura aphan ke itum kiridun veksi kenangpo. Lapu kalilo ik. Itum korte bang sirkep do apot, Kaprek kaprek adim ridun rep masi lo. Lapu nangpo. O, itum nangle-etlo bojo. Te kosonlo epai apo abirta ke? Ajat abirta ta long amde tibong. Nahok anta ne ridam-etlo. Thang arkiang den chinidunde. Ne ta lo tibong. Ha nihang anat adon tin, arong tin anta ne ridam-etlo. Bonta ipu pen ipahang theknedetlo. Idon erap ahem anta ridam laplo. Ave tiko. Ante epai apo konatsi damji mati? Akaprek alam avelo. Sarpi sarbura aphan kiridun apor padam aphan te ha sai le tiki amrong te oira puji he. Bhangjar arit ke sok thengthe arong ta me-o. Chuning ason thakthaksi itum arit ke sok arong ta kreng-et-rilo. Oi tiko bangthe. Thengthe arong ta thi-etlo tiko. Chuning ta itum ke chedorde pinti ik. Sok arong le meme pulote pilo ma kali itum ke kechoji penang ta. Itum aphan pap si nangkerelo ik. Ahoklo bong nangkaningje ta. Ipu ipai damjui pen ke penang an akesung nangcheklanglo itum aphan. E sok arong kekreng-et, thengthe arong kekreng-et, lapuson nangcheklanglo itum. Lahai kechokche komatlo? Lahai tipi akleng si kechokchelo. Bangthe, matha mere lam chitu na. Ahok alam si kipulo ik. La ne tipi abang si ipu ipai atum aphan chenek-et mati. Kalang, itipi kechenek, chepaningding un-e ongsi. Ipai ipo atum ke kekatlo. Kopi ha? Kopi ha? Non ke nephansi akechokche nangkepatang. Nangpiso ke kechokche ave pu he? Nang kechurung apotsi latum ada chokche laplo tipi. Laso hem kevir-i ke nang joinedetlo. Tujai! Dak pen chetare non ta. Dampo, ne non ama dampo. Ne laso hem nangdunde. Ipu ipai atum nangdunde, the hem ke ne tangdunde. Laso hem nangdunbom ta lang memelo. Oi, nang he. Tama ho, itum ke ho. Ne nangdodun nok ne laso hem. To nang he, oi. Ne ta nangdundelo. Cherak lamo. Nang ke de, kedui ma kedai milo. Dunji de dun nang ta. Chetar lamoi. Api apo aphan penang an chiridun pen ta longledet aphi, labangso ahem kecholongle kejunongle amen pen penang an alangtum angbong kacharvo dosi aphi thu abang ke akorte tin anuttin ta kaprek kaprek si chekak nanglo. Kopisi nang ketot sulo? Ketot su kalilo, an kangchirlo. Non anta an menmelang ma? Menmelang. Pi apotsi menmedetlo non anta? Hem sang imu ta ave. Sang imu ta ave. Pi apotsi sang imu ta avedetlo? Hem sok imu ta ave chinine ma? Kedo ahut, kopilo nang chomatha? Pilo ne chomatha ke? Chematha tha he. Itum kechokche apotsi pap ikerelo. Kopi apap lo? Sarpi sarbura apap pu he? Lahelo bo nang chinghon nai lo bo. Ne ke ma lo ante, ne ke ma lo? Inut ta nephansi kechokche, inut ta nephansi kechokche. Ne heno bo kehingno nai lo bo. Sarpi sarbura aphan kelangrem, pini anke nangphan pap nangkerelo. Itum aphan ta nangpipon phruilo. Kardom rong asar. Oi, oi, kardom. Toi ni tha. Chenam ta arjulong ma priya pra alam ahok ma? Kopilo karjulong rong asar? Oi, nangtum korte chekak-etlo pu ha. Kalanglo rong asar. Pi pinchongpo ma? Netum korte bang sirkep amunpimar atum Charvo sai, chihuri sai, dorap thekthe ajok netum korte anta inut elonglo kedonang rong asar. Ne the alam munthi damlo. Kopilo? Kiripo mate nangpei nangpo do ako nangtum ahem plangpik. Non alanglitum damjui pen nangtum sungpiklo. Nangtum arit asok asang anta meme nangthekdun long. Kalang rong asar. Asok arong keding ikpik bonta thi-et. Mathatha he. Pining ke botol bokan ta mesen, arve ta do. Nangtum ari adung si nerit lo mati. Nerit asok athe keme theklonglo bo. Pi apot nangtum arit asok athe meme de? Ne bahalo rong asar. Baha kali. Nangtum chomatha kechokche ale lo lake. Iphan achopathevek api apo aphan kachinghon thekthe, man kepi thekthe. Lake pap lo. Labangso apap nangkerolo nangtum aphan ke. Kalanglo rong asar. Chinilo. Kachini chot kechokche. Nangpei nangpo chehang namlo. Kalite nangtum vir lapo. O, chenam ta kopi kevang ra? Nini lo ti rong asar, an chomu ave. Lasi sang nangpidun tha pu. Ei, doji, doji. O Kungri. Jo la kiripo asopo aphan an chohoi si asang vanpi tha jo. Ho, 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 ho. Hem ko kalilo. La an le tu dam ho. Konat asang lo lake? Ha, rong asar hem si nahang chomlo. La an tu nam sere rang, ne kedam nangji adim do. Nalo kedampo. Ha, mindar atum ke bang nepo nepei aphan kiridunlo. Lasi ne ta kiridun nangpo. Nepo nepei aphan jongsi vanve pulotangte itum ke kevirlo. Da, da, da. Sere rang da. Da, da, vang sere, vang sere. Aning chirong toi pen ta epok lang cham-etlo.